Нарты фӕткъуы. Нартӕн сӕ цӕхӕрадоны задис иу фӕткъуы бӕлас. Йӕ дидинджытӕй ӕрттывтой ӕрвыгау, ӕмӕ йыл задис иунӕг фӕткъуы. Фӕткъуы уыдис сызгъӕрин фӕткъуы, зынгӕ ӕрттывтытӕ калдта ӕмӕ уыдис ӕлутон хос адӕмӕн. Иу адзал не здӕхта фӕстӕмӕ, уый йеддӕмӕ цы хъӕдгом нӕ дзӕбӕх кодта, цы низӕй нӕ ирвӕзын кодта, ахӕм нӕ уыдис. Бон-изӕрмӕ-иу арӕгъӕдис уыцы фӕткъуы, ӕхсӕв та-иу ӕй цыдӕр адавта. Ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдтой радыгай Нарт, ӕмӕ йӕ ничи фӕрӕзта бахъахъхъӕнын. Уӕд иу бон ӕрзылдис Уӕрхӕгӕн йӕхи рад. Ӕрбасидтис йӕ фырттӕм Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕгмӕ Уӕрхӕг ӕмӕ сын загъта: Ай уын фӕндаггаг! Ацӕут, мӕ хуртӕ, ӕмӕ уӕ цӕхӕрадон бахъахъхъӕнут, кӕннод райсом ӕртӕ Нарты хӕдзарӕн лӕгӕй ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уӕ иуӕн йӕ сӕр ракӕндзысты, иннӕмӕн йӕ цонг, ӕмӕ сӕ дыууӕ михыл ӕрсадздзысты, ӕмӕ ӕртӕ Нарты хсӕн дзӕгъӕлӕй баззайдзынӕн ӕнӕдарӕгӕй. Цӕхӕрадон уыдис саджы сыкъатӕй ӕмбӕрзт. Бӕрзонд ӕхгӕд, маргъ ӕрбатӕхын дӕр ӕм нӕ уыд. Лӕппутӕ загътой: Ма тӕрс, нӕ фыд, мах ацӕудзыстӕм ӕмӕ бӕлас бахъахъхъӕндзыстӕм. Уӕрхӕг сын загъта: Цӕугӕ бӕргӕ акӕндзыстут, фӕлӕ тӕрсын, фӕстӕмӕ куы нӕуал ӕрцӕуат, куы нӕ йӕ бафӕразат бахъахъхъӕнын. Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг араст сты цӕхӕрадонмӕ. Цӕхӕрадоны астӕу диссаджы фӕткъуы бӕласы бын ӕрбадтысты. Ӕхсӕвӕр куы бахордтой, уӕд кӕстӕр ӕфсымӕр Ӕхсӕртӕг загъта Ӕхсарӕн: Ӕрхуыс уал Ӕхсар, радыгай хъахъхъӕнӕм. Ӕмбисӕхсӕвмӕ ды бафынӕй кӕн, уырдыгӕй бонмӕ та ӕз. Ӕхсар сразы ис ӕмӕ ӕрхуыссыди ӕмӕ бафынӕй ис. Ӕмбисӕхсӕв фехъал ис ӕмӕ дзуры Ӕхсӕртӕгмӕ. Хуыцау мын ӕй ныббарӕд, ӕгӕр афынӕй дӕн. Ӕхсӕртӕг ӕм фӕстӕмӕ дзуры: Нырма ӕмбисӕхсӕв нӕу ӕмӕ уал хуысс. Хуыссӕнхъӕлдзӕг лӕппу та ӕрхуыссыд фӕстӕмӕ. Ӕмӕ та афынӕй ис. Ӕхсӕвы мӕ бон кӕрӕдзийӕ куы хицӕн кодтой, афтӕ цӕхӕрадонмӕ ӕрбатахтысты ӕртӕ маргъы. Ӕхсӕртӕг бады, йӕ фат ӕмӕ йе рдын йӕ къухы афтӕмӕй. Кӕсы ӕмӕ ӕвиппайды бӕлас ныррухс и, ӕмӕ йыл бады ӕртӕ хсинӕджы. Фӕткъуымӕ куыддӕр фӕцӕйвнӕлдтой, афтӕ сӕ ӕхсӕртӕг фехста ӕмӕ атахтысты. Ӕрмӕст сӕ иуӕн йӕ туджы ртах дӕр калдысты зӕхмӕ. Ӕхсӕртӕг райхъал кодта Ӕхсары ӕмӕ йын загъта: Ӕхсинӕг фӕцӕф кодтон фӕткъуы бӕласыл, ӕмӕ мын цӕфӕй атахти. Мӕнӕ кӕсыс йӕ туджы ртӕхтӕм? Куы фӕцӕф ис, уӕд ныллӕджыты атахтис, ӕмӕ мӕнӕн йӕ туг фӕдыл ӕнӕцӕугӕ нӕй. Кӕнӕ йӕ хъуамӕ ӕрцахсон, кӕнӕ йӕ фӕдыл хъуамӕ амӕлон, ӕндӕр гӕнӕн мын нӕй. Ӕрӕмбырд кодта туджы ртӕхты, батыхта сӕ зӕлдаг кӕлмӕрзӕны, кӕлмӕрзӕн йӕ фӕснахы атъыста ӕмӕ куы рбабон ис, уӕд загъта Ӕхсарӕн: Ӕз ныр цӕуын сӕфтты мӕргъты фӕдыл ӕмӕ цы зӕгъыс? Ӕхсар ын загъта: Ӕз дӕр цӕуын, ды кӕдӕм цӕуай, уырдӕм. Араст сты фсымӕртӕ ӕмӕ цӕуынц тугвӕдыл. Ӕмӕ сӕ уый бахаста денджызы былмӕ. Уым фӕд денджызы бынмӕ ныххызтис. Ӕхсӕртӕг загъта Ӕхсарӕн: Ӕз цӕуын денджызы бынмӕ, ды мӕм ам денджызы был ӕнхъӕлмӕ кӕс, ӕмӕ кӕд денджыз сырх фынг хӕсса, уӕд-иу нӕ хӕдзармӕ аздӕх, мӕнӕй дын пайда нал ис. Кӕд урс фынг хӕсса, уӕд мӕм-иу афӕдзы бонмӕ банхъӕлмӕ кӕс. Хорз, загъта Ӕхсар ӕмӕ баззад денджызы был. Ӕхсӕртӕг та йӕ дзаумӕттӕ ӕрбатымбыл кодта ӕмӕ ныффардӕг ис денджызы бынмӕ.